La Oficina Central del Departamento de Educación ta estudia ahora con el propuesto para mover y hacer más temprano con el Christmas break del mga estudiante este año. Este propuesto introducí a senadora Grace Poe para menorar el problema na tráfico durante el mes de Pascua. En conexión con este, el jefe del Governance and Operations Division del DepEd Zamboanga City, Rosalio Conturno, ya dale el su reacción. Según pa con Conturno, actualmente no hay pa sila recibí memorándum acerca este propuesto sa la oficina central. En tal caso, según aproba con este propuesto, el respeta según sila con este y sigue con el costo estipula na orden del alto oficiales del departamento. Actualmente, no pa man kami recibe kuan mga guidelines acerca del cambio del kuan del ese kasi said bakasyon este December, pero si por ejemplo sucede ese, kami tasige lang kami kun ang guidelines sa DepEd. And I know kay sila man tamen si els masabi kung ese si debe ba move o hindi move. So kosa kami recibe aki kosa kami recibe guidelines, we always follow el guidelines sa DepEd. Según la DepEd, el Christmas vacation del mga estudiante ta principian aka 3 semana del mes de diciembre, mientras el vira otra vez na escuela mga estudiante na primer Lunes del mes de enero. El usual ese o bakasyon del mga bata is actually third week of December. So third week of December man end el daton ba el man end el December activity, man start el vacation, and first Monday del January amo tamen el start del klase. El DepEd order ta cubrir con el schedule del clase na mga de público escuela onde ta alocado 102 día este año academic school year. 180 día debe atender clase cada estudiante, mientras 22 día el aloca para acomodar con el class suspension en el caso tiene mal tiempo. Según el DepEd, hindi de aquel de fronto move el schedule del Christmas break y el requiere cuantos adjustment na school calendar y aumento del día del clase. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.